Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video nyoe lôn tujukan keu nyang mulia nyang hina aneuk dayah dan aneuk santri nyang minta sumbangan. Nyang kamoe peureulée tanyong, peue hayeue that droeneuh, atawa peue nyang ka hayeue that kah inan ka duek di peumerintahan di Pemda Bireuen nyan? Ka pike droe keuh ka hayeue that-that? Bék meu-Yahudi that buet. Kah tok peumalée-malée bansa teuh. Na pimpinan di dayah, tajak dan meurumpok bak pimpinan, peue nyoe untuk minta sumbangan atawa kon, untuk peue. Bék meukaka-rabu. Memang tuha-tuha cit tuha dan akai. Tuha bacut ureuëng. Nyan keuh mangat jeuet keu saboh cuntoh nyang laén-laén, bék na ceurita ureuëng minta sumbangan keu dayah, dayah hina, dayah caci. Bék tanggapkan droe teuh sabab droe teuh keureuja bak peumeurintah, peue nyang taneuk cok na, peue nyang taneuk peureulée na, seunang peurumoh, seunang inong, seunang aneuk teuh. Amban. Maklum mantong, kah memang ka keureuja bak peumeurintah, peue nyang keuneuk cok na. Tapi di aneuk dayah nyan, kadang meungamloe sabon manoe tan, kadang meupai éh tan. Bilék-bilék pih mungken lagée haba nyan jih. Tapi tireh. Nyang keunan mantong, kamoe seulaku rakyat biasa, tulông beujeuet keu cuntoh, bék na lé nyang lagée nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.